Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sen gül gül, birazdan aşı olacaksın ya. Aşın var senin. Bugün cuma, geçenlerde konuşmuştum sağlık ocağın, yani sağlık ocağını aramıştım. Cuma getirmişler. Evet, saat şu an 11:20 geçiyor. Ne zaman istersen getir dedi. Ben de şimdi hazırlayacağım. Erkenden götürüp getireyim. Hazır hava şöyle mis gibi güneşli. Aslında neyse, ben onu gelince sizlere anlatayım. Dün birazcık başımıza bir olaylar geldi yolda. Onu artık gelince anlatayım. Şimdi ben bu bıdığı hazırlayayım. Üstünü değiştireyim. Altını falan değiştireyim. Karnını doyurayım. İğnesini yapıp getireyim. Daha sonra sizlerle evimizin şeyine başlayacağız. Pek sabahtan beri pek bir şey yapmadım. Çünkü daha bir 40 dakika önce uyandım. Yaren'i gönderdim. Baktım ki Mira da böyle uyuyor. Dedim hadi Feride sen de yat. Bu fırsat kaçmaz diye. Ondan sonra bir şeyler zaten yapmadım. Şimdi götüreyim getireyim, ondan sonra yaparım. Şu bulaşıklar zaten kalkınca ortadan her şey kalkmış olacak. Şurada 3-5 bulaşığım var. Onlar yıkanacak. Anlayacağınız günlük işler. Ama hava bugün mis. Şahin Antalya'ya gitti. Arabayı sanayiye götürdü. Balkon da bugün hallolacak. Annem de şeyleri getirmiş. Tenceremi getirmiş. Bakın hava mis gibi. Çok güzel. Balkonum çok kötü. Onu bugün yapacağız. Kuş sesleri mükemmel. Hava durumu bugün, hani diyorlar ya Antalya'da bugün hava durumu güzeldir. Pikniğe gidebilirsiniz, dışarı çıkabilirsiniz. Yani yağmurdan korkmayın. Neyse, hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Bu kızımı hazırlıyorum. Hemen bir koşu gidiyoruz. Değil mi kızım? Pış mı yapacak amca sana? Pış mı yapacak amca? Yeah. Hadi bakalım. Mira kuş. Nereye gidiyormuş benim küçük kızım? Pıs mı olmaya? Hı? Evden çıkarken bayağı bir neşeliydi ama şimdi araba sallıyor ya, uykusu geliyor. Dünkü havaya bakın ve bugünkü, biraz baksın güneş, hiç öyle çırpınma. Bugünkü havaya bakın. Kızım baksın. Artık bakmıyor. Bakar mısınız? Güllük gülistanlık. Annemin de tavukları da orada. Ne yapıyorlarmış acaba? Ne oldu? Yüzünü kapatıyorum, çırpınıyorsun. Açıyorum, çırpınıyorsun. Ne istiyorsun? Tepelerde dağlar hala tepelerde dağlar diyor. Tepelerde kar hala var. Kovuluyorlar böyle. Keyif, kedilerin keyfi. Abo, yakaladı. Neyse, ben gideyim aşımızı yaptıralım. Ondan sonra bir yerlerde görüşürüz. Benim güzel kızım aşı mı oldu? Pıs mı yaptı amcası? Hı? 2 bacağından da aşı oldu. Bu 6 aylık aşımız. Normalde şu an Mira 6 ay 17 günlük. Ama aşısını tam 6 ayında yapmıyor. Ya da işte 5 ayında ya da 4 ayında yapmıyor. Hep biraz daha atıyor, öne atıyor. Yani erken doğduğu için biraz aşılarımız hep öne atılıyor. Zaten 7 ayında yok, 8 ayında yok. 9 ayında sadece sağlık ocağının kilo boy kontrolüne geleceğiz. 1 yaşında aşımız var burada. Antalya'da da hani 5 ay yapılacaktı ya aşısı. O da son 1 ay kaldı, işte son önümüzdeki ay yapacaklar. O da bitiyor. Değil mi kuşum? Ondan sonra başka neyimiz kalıyor anneciğim? Ondan sonra ameliyattan 6 ay sonra doktor amcamız kontrol edecek. Kalp doktor amcamız. Yani doktor amcalarımız, teyzelerimiz çok, değil mi anneciğim? Kanki olduk hepsiyle. Değil mi kızım? Şuradan gidelim, şöyle şoka uğrayalım, değil mi kızım? Kanki olduk hepsiyle. Yani böyle bazen
Unutuyorum biliyor musunuz? Hep böyle telefonumda hatırlat şeyi açıyorum. Çünkü aklımda tutmak imkansız. Bir sürü var. Neyse, sağlık olsun. Sağlığın yerinde olsun da. Kış. Aslında bugün 2 aşı yapıldı. Biri ağız yoluyla işte aşı, o da bir aşıymış. Böyle damla damlattılar. Diğerinde bacaktan iğneyle. Değil mi kuzu? Ateş falan çıkmaz dedi ama yine de çıkarsa kalpol ver dedi. Neyse şimdi ben bir markete de uğrayayım, ondan sonra evde görüşürüz. Sizlerle konuştuktan sonra aradan 1 saat geçti. Evet, Miraç'ım bayağı bir huysuzlaştı. Hatta şimdi şey vereceğim, birazcık kalpol vereceğim. Annem de söyledi, ver dedi. Belki ağrısı vardır. Arkanın dağınıklığına kusura bakmayın. Ne bunları kaldırdım, ne bu tarafı yıkadım. Diyorum ya, Mira'nın yanındaydım işte. Allah seni yerim. Çizgi filmden sen ne anlıyorsun da gülüyorsun ya. Oradan bir şeyler izliyor, gülüyor şu an. Hazır keyfi yerindeyken şu bugün kiler dolabını halletmem lazım arkadaşlar. Bunun içinde şöyle, biliyorsunuz benim dolapta şu kavanozlardan var. Böyle bu boydan var ve büyük boydan var. Bir o kadar da plastik kaplarım var orada. Bugün plastikleri iptal edeceğiz. Sadece işte un, şeker, çay, onları sadece büyük plastikte tutacağım. Diğerlerinin hepsini iptal edeceğim. Ve böyle şoktan ne kadarlık bunlar? 1400 cc şöyle kavanoz aldım. Güzel vakumlu. Bakın şurası şöyle vakum. 4 adet 1,5 oluyor demek ki. 1,400 ne kadar oluyor? 1,5 oluyor değil mi? Şöyle 4 tane bunlardan aldım. İşte makarnayı tek seferlik kullan. Mesela 4 o plastikler benim 4 kiloluktu. Onlara koyuyorsun, yarı kalıyor. Çok makarna koyuyorsun, bu sefer bozuluyor. O yüzden bunları daha iyi koy. Böyle hemen bitsin. Bir de bunlarda 890 cc'lik şöyle yine 4 adet kavanoz aldım. Şu dolabımı bugün yerleştireyim. Bitmiş halini sizlere göstereyim mi bilmiyorum. Gösteririm büyük ihtimal. Büyük bir ihtimal. Ama burayı bugün acil bir şekilde yapmam lazım arkadaşlar. Yani yapmam lazım. Daha sonra kasa yanında bu yumuş lavanta yumuşatıcı indirime düşmüştü. Ben de 2 tane aldım. Kokusu büyük ihtimalle lavanta kokuyordu. Güzel kokuyor. Yumuşun zaten biliyorsunuz kalıcı oluyor. Ben de 2 tane aldım. Ondan sonra şöyle büyük cezvem yoktu. Normal sütlük diyor. Cezve değil mi bu şimdi? Bu bence cezvedir ya. Çelik şöyle. Burası da cezve ve mesela bazen oluyor ki işte arkadaşların geliyor, işte ne bileyim kalabalık oluyor ama kahve şey yapamıyorsun. Cezvede böyle hem mesela yumurta haşlayabilirsin. Süt ısıtabilirsin. Biliyorsunuz Şahin çok süt tüketiyor. Şöyle bir tane de bundan aldım. Hoşuma gitti bu. Gayet de güzel. Daha sonra şu masa örtüm çok kötü olmuştu. Ben de şöyle bir desenli, çok hoşuma gitti bu desen. Kaça kaçmış? Sıvı geçirmez, silinebilir, leke tutmaz, mikrop barındırmaz, antibakteriyel, elde yıkanır diyor. Çok amaçlı örtü, masa örtüsü, piknik örtüsü, raf örtüsü. Her şeyde kullanabiliyor. Yani 105'e 140 santimetre. Şöyle inşallah benim nedir onun adı? Masa olacaktır masaya yani. Şimdi ben boyutuna da bakayım da. Kendisi de bayağı kalın ya. Böyle altı değişik. İyi. Tam da masamın boyutunda. Şöyle bakın. Deseni de o kadar güzel ki şu an belki siz göremiyorsunuz ama sanki duvar kağıdı gibi parlak bir şeyi var. Bunu buraya koyalım. Şimdi sizlerle beraber onu da sereriz. Daha sonra hani dedim ya, uzun zamandır almam gereken şeyi aldım. Gerçekten özellikle gözleme yaparken çok zorlanıyordum. Gözlemenin kenarları yani kenarları çıkıyordu falan. Ben şöyle yani Instagram'da falan görüyordum çift taraflı ve bugün de şokta görünce açıkçası kaçırmak istemedim. Neymiş? Döküm ızgara ve gözleme tavası. Şöyle bakın, bu tarafından gözleme yapabiliyorsunuz. Geniş döküm. Bu tarafı da şöyle tırtıklı gibi. Bu da ızgara yapılıyor. Yani
Bunu gerçekten bugün gördüğüme çok sevindim. Şurada mesela gözlemeyi rahat bir şekilde koyabilirsin. Bütün her tarafı aynı güzel pişer. Bu tarafta da tavuk, işte ne bileyim et falan bir şey yapabilirsin. Böyle tırtıklı. Fazla ağır değil, fazla da hafif. Yani çok ağır değil, çok da hafif değil. Böyle bir tane buldum sonunda. Ay, Instagram'da sürekli görüyordum. Hatta Instagram'da şöyle böyle görmüyordum da şöyle kulplu görüyordum. Ama bu da iyi. Mesela bu tarafını kullanırsın, sonra bu tarafını kullanırsın. Böyle çevir sürekli. Gayet güzel. Fiyatı ne kadardı inanın bunun bilmiyorum. Ama vardır yine belki bir 100 falan. Neyse daha sonra sorarım ben. Ayşe'ye sor. Allah, çeneme vurdu. Evet, buldum. Bir de bir şey daha aldım. Bu da çok hoşuma gitti. Bende bunun büyüğü var. Ve şöyle mini döküm. Bunun bende böyle büyüğü var. Ona 4 tane kek sığıyor. Bakın şöyle 5 çeşit mini keklerden. Şöyle işte ne bileyim Yaren'e böyle çocuk şey olsun, çeksin, yesin. Şu kalıp çok hoşuma gidiyor. Bu kalıptan bende de var. Şu kalıptan da var bende. Şu kalıptan da vardı. Nergiz'e mi yolladım? Evet, bu kalıbı Nergiz'e yolladım. Şu kalıp da var. Sadece şu kalıp yok. Neyse şöyle bir tane küçük bir kek kalıbı aldım. Annem de bugün diyor ki, geçen ben diyorum ki ya böyle kek istiyorum, sadece sade olsun ve sapsarı olsun böyle. Annemin de içinde kalmış. Az önce diyor ki ya diyor işte bugün diyor sabah kalktım diyor kek yapacaktım sana. Ne keki dedim. Diyor ki hani diyor istiyordun ya böyle sarı olsun falan. Anne mesela kekleri kek kalıbında falan yapmaz, hep borcamda yapıyor. Kek kalıpları diyor alıyorsunuz ama diyor onlar yakıyor diyor sürekli. O yüzden kekiniz diyor şey olmuyor diyor. Yapacağım dedi. Bugün kalktım diyor yapacaktım. Daha sonra diyor kendime diyor güvenemedim ama diyor yapacağım. Hem sen yersin hem ben yerim. Ben de tamam anne dedim. Öyle arkadaşlarım. Minik minik. Çok tatlı ama ya. Bakar mısınız? Biz bunu inşallah deneriz. Şimdi buraları bir topluyoruz. Her rengi varmış galiba. Bende evdeki olan şu renkten arkadaşlar. Şu sarı evde var. Mesela ikisini aynı anda yapabilirsiniz. Birisi böyle kek olur, birisi küçük olur. Benim şimdiki aldığımda böyle bordo renginde. Rengi gerçi fark etmiyor ama yeter ki işe yarasın. Evet, aldıklarım bunlar ama en çok mutlu olduğum şey şu. Çok istiyordum yani bunu böyle gözleme yaparken çok zorlanıyordum. Ama buldum. Bakın böyle mesela koyduğunuz zaman gözleme etrafından taşıyordu. Ama iyi oldu bu. Hadi bakalım. Şimdi birazcık çalışalım arkadaşlar. Peki de bugün nedense hiç böyle çalışma, böyle hevesim, neşem yok ya. Sizlerde de öyle oluyor mu? Hani bazen oluyor böyle oturuyorsun sonra aniden bir iş yapma hevesi geliyor. Daha kahvaltı yapmadım. Söylemiş miydim size? Söylememiştim. Saat 2. Belki o yüzden neşem yok. Şimdi kavanozlarımı yıkıyorum, kurutuyorum. Daha sonra bir şu kiler dolabımı bir sizlere çekeyim şimdi. Ondan sonra yani öncesi sonrası gibi bir şey yapalım. Ve işe koyulalım arkadaşlar artık. Dolabı olduğu gibi göstereceğim. O yüzden korkmayın. Ay şuraya da bal koymuşum. Bakın yapışmış. Şimdi ben de bunlardan vardı. Ki seve seve kullanıyorum. Mesela bunları da bugün dolduracağım. Şey yapacağım. Bakacağım ne var yok. Bunları ve diğer camları işte kullanıyorum. Mesela dediğim gibi şunları artık bu neymiş? Un kurabiyesi. Şunları iptal edeceğim. Ne bırakırım? Sadece 4 tane mesela şeker, un, bir de çay, pirinci artık şeye dolduracağım. Mesela görüyor musunuz? Şunlar. Ay aslında ben şundan bir kase yiyeyim. Evet, kahvaltımda yapmış olurum. Yani şu plastikleri artık arkadaşlar böyle iptal edeceğim. Yani artık bunları kaldıracağım. Böyle pikniğe giderken kullanırım. Şunları da iç içe koyayım. Gün olur, lazım olur. Böyle şey istemiyorum ya. Plastik istemiyorum. Hep cama geçmek istiyorum. O yüzden buraları bir düzenleyeyim. Size bitmiş halinde inşallah gösteririm. Şurayı yapar mıyım bilmiyorum. Baya karışıktır içi. Bak nereye açmasam. Yani her taraf arman durman resmen. Çocuğun bebe bisikleti bitti. Görüyor musunuz? Zaten böyle çoğu şeyi paketten çıkarmayacağım. Pakette dursun bitince. O yüzden zaten bunun için şöyle daha küçük kavanozlar almaya şey yaptım. Mesela bunlar diyorum ya 4 litre. Bunları aldım ki bir paketten doldurayım. Gerisi şey olmasın, ziyan olmasın. Bakın
Yengem de bundan bir tane ürün yollamış bana. Aha, görüyor musun? Şu mesela şekerleri o saklama kabına koyarak hepsi bir arada olsun. Burada da hani burası baya karışık. Bugün yapar mıyım bilmiyorum ama belki gece yaparım arkadaşlar. Şu an Mira pek şey yapmıyor. Şu an yatıyor ama birazdan başlar yine. Belki burayı gece hallederiz ama şurasını hemen yapmam gerekiyor. Tabii ki önceliğimiz şu kapların buradan kalkıp yukarıya yerine gitmesi. Sonra düdüklüye etimi koyayım. O haşlanana kadar klimayı da kapatayım. Çünkü et haşlanırken bayağı ev sıcak olacak. Şuraları bir halledeyim. Annem diyor ki diyor misafirim mi vardı kahve içmiştiniz? Anneciğim dedim bu dünden kalma dedim. Evet dedim yanlış duymadın bu dünden kalma. Böyle bir anda bir şaşırdı biliyor musunuz? Çünkü ben öyle bir şey yapmıyordum genelde ama işte demek ki arada oluyor. Odam toplamıştım. Yani fazla şey yok. Su, kıyafet var. Şu çanta falan boşalacak. Ondan sonra şu çantamı da az önce almıştım. Bunu da yerine şimdi koyayım. Miroş'um. Tatlı kızım. Hani şapkaya bak. Şu şapkasını uzun zamandır arıyordum. Meğersem şuraya sokmuşum arkadaşlar. Bu şapkasını ama buldum. Daha dün diyordum ki ya ablamın gönderdiği kulaklı şapka nerede acaba diyordum ama bunu da aslında giydirmek de pek istemiyorum ama genelde hep yoğun bakımda takıyordular bunu kızıma. O kıyafet vardı ya hani ameliyata girerken bir tane böyle mor tulum vardı. Onu attım arkadaşlar. Onu saklamak istemedim. O yani bazen böyle bir dedim ki saklayayım dedim. Sonra dedim ki yok dedim. Hiç güzel bir anı bırakmıyor bana. Çünkü her baktığımda ağlıyorum. Bu yakası falan böyle kan olmuştu. Onu attım. Yani kötü şeyleri götürsün istedim. Çünkü bakınca hep hatırlayacağım. O kanı görünce üzüleceğim. Minnoşumun öyle hallerini hiç görmek istemiyor. Duymak istemiyorum çünkü değil mi? Ya neneşi bak neneşi. Çok güzel ellerine sağlık canım annem. Kayınvalidem geldi çok beğendi diyor ki şurasını sadece ben de bilmiyorum. Şuradan başlangıcını bilmiyorum. Yapamıyorum ama şuralarını yapabiliyorum. Tabii ki annem gibi böyle güzel değişik şeyler yapamıyorum. Ben daha düz sade yapabiliyorum. Ablam da çok güzel yapar. Evet benim güzel kızlar. Yaren pek giyeceğini sanmıyorum. Böyle sıcağa fazla gelemiyor ama Mira şimdi bir şey demiyor ya. İyi oluyor. Aşkım uykun mu geldi? Kurban olurum sana. Evet. Saatleri 3.30 yaptık. Ben ne yaptım? Bol su içtim arkadaşlar. Ama gerçi bayağı bir işimi hallettim yani en azından şuradaki yani bulaşıkları toparladım, yerine kaldırdım, kilerimi bitirdim. Çekmeceli yere dokunmadım. Orayı dediğim gibi akşam yaparım çünkü burası neredeyse 2 saatimi aldı. Bol su içtim ve bol eve çöp çıkardım. Çöplerimi götürdüm, attım. Ondan sonra hatta şimdi size kileri gösterirken anlatırım. Kavanozlar böyle güzel oldu ve en küçük boyu da vardı. Onu almamıştım. Hemen işte annemi çağırdım. Annem geldi. Mira'nın yanında 5 dakika durdu. Şok zaten yanında hemen koşa getirdim. Küçüklerini de aldım. Ama biliyorsunuz 4 adetten almıştım. Sonra dedim ki 5 adetten olsun. Her birinden bir tane daha aldım. Ama sonra onlar sığmadı. Neyse. Olur da başka bir evim olursa oraya daha geniş bir kiler yaptırırım inşallah. İnşallah oldu. Bu da kağıt gibi ya. Sesini duyuyor musunuz? Adeta kağıt. Yani nasıl bir masa örtüyse şurayı böyle biraz kıstıralım ki ısınsın da gelmesin. Heh. Yani yemek yedim mi diye sorun. Yemedim. Eti de koymadım. Eti şimdi koyacağım. Ve biraz böyle kendime makarna haşlayacağım. Üstüne bir annem salata yapmıştı ya yazın hani böyle kahvaltılık yemelik. Ondan üstüne böyle gezdireceğim. Çok tuhaf oldu bu ya. Vallahi. Şimdi buna benim gözüm alışana kadar biraz zaman geçecek gibi. Alışırız değil mi? Diğeri bayağı yırtılmıştı ya. Neyse fazla bir şey değil zaten. 10 lira mıydı 15 lira mıydı öyle bir şey. Fazla şey de değil. Hah. Güzel oldu değil mi?
Size şimdi yakından da göstereceğim. O taraf biraz fazla mı kapalı? Neyse ya. Miroş'um, acaba yatmayı düşünüyor musun? Prensesim, prensesim. Birazcık kalpor verdim. Kalpor verdim ama yine uyumuyor. Öyle yani, şimdi size kamerayı çevireyim. Kilerimi göstereyim. Daha sonra hemen makarna suyu koyacağım. Aslında yufkam vardı. Bir dedim gözleme yapayım, test yapayım, test edelim. Sonra neyse yok, şu an gözlemelik şeyim yok. Makarna yemem lazım acil. Böyle bunu bir yere koyalım şimdi. O zaman hadi bakalım kilerine. Masa örtüsü genel olarak çok güzel, böyle parlıyor. Bakın şuradan göstereyim. Çok güzel. Ama şöyle kağıt gibi bir yapısı var ya. Acaba bir kere yıkasak olur mu? Ne dersiniz? Hani olur ya diğer masa örtüleri böyle oturuyorlar. Ama bu kağıt gibi. Neyse ama deseni çok güzel bakın. Şöyle parlak. Neyse bir müddet kullanırız. Ondan sonra baktım ki olmuyor. Onun çekmecesine düşmüş. Baktık ki olmuyor. Değiştiririz. Şahin'e yine kestiririm şeyden. Minnoş! Mira! Miroş'um! Nasıl daldıysan artık. Şuraları süpürdüm. Bir kez daha şimdi süpüreceğim. Şuradaki lekeleri görüyor musunuz? Neyse artık valla halı yaza kaldı. Yazın güzel bir şekilde yıkarım ve annemin halısını tekrar, emanetini tekrar anneme veririm. Bunu da zaten buraya serme sebebim daha fazla kirlenmesin. Çünkü bakın orada bir lekesi var. Orada onları leke çıkarıcı geçen döktüm, çıkardım ama yine yani kuruyor, tekrar kusuyor. O yüzden ben de örtüyle idare edeceğim şimdi. En son burayı tekrar süpürüp örtüsünü sereceğim. Bulaşıklar yerine kalktı çok şükür. Şuradakiler duruyor. Buradan kavanozlarım, işte biten şeyler vardı. Onları çıkardım. Onları şimdi yıkayacağım. Tekrardan kurulayacağım. Şu an dolapta diğer pembeler. Şimdi bana diyeceksiniz ki pembeleri niye aldın? İşte bunlardan bir sürü zaten var. Haklısınız. Ama bunlar da lazım. Aklımda başka bir şeyler de var. Çünkü bazı şeylerim eksik. Yani ben böyle poşetten alıp kullanmayı sevmiyorum. Yani bazı şeylerim eksik. Onları alıp koyacağım oraya. Öyle o şekil kullanacağım işte. Şimdi gelelim asıl meseleye, değil mi? Şimdi dolabımızı açıyoruz. Dolabımızı açtıktan sonra bakın bizi ne güzel bir görüntü karşılıyor. Şimdi demek istediğim, hani ben şunları almıştım ya, şunları almamıştım. Daha sonra hemen gittim, bakın baktım ki buraya oluyor ve 3 boyunda bu şekil koyayım dedim. Bu şekil koydum. Buradakiler de mesela dolu. Arkada bakın şöyle yedekli olanları koydum. Mesela poşette durmasın diye oradan alırım kullanırım. Mesela burayı kullanırsın, orayı kullanırsın. Böyle bunlar bitene kadar mesela başka paket açmayı düşünmüyorum. Şöyle işte nanemdir, sumak, o bu buraya koydum. Arkada işte nohut, pirinç, o büyük kavanozlara koydum. Burada da en sık kullanacağım şeyleri koydum. Ama kavanozlara aşık oldum resmen ya. Bu kadar tatlı olabilirler mi? Bakın. Çok güzel. Bunlar da güzel. Bunlar mesela 3-4 yıldır kullanıyorum ben. Bunlar da gayet güzel. Memnunum hatta. Şöyle bunlar 5 adet sığıyor buraya. Bunlarsa 4 adet sığıyor. Hatta şurada 1, 2, 3 onlar da kaldılar. Ben de buraya böyle işte arpa şehriyemi, bu şeyi böyle koydum. En azından bayağı bir yer açıldı. Bakın bunlar şimdi 3 kavanozdan girdi ya buraya. 3 kat böyle 3 sıra. O yüzden şöyle yedek olan çayım falan dışarıda durmasın buraya koydum. Plastiklerin geri kalanını dışarı çıkardım. Sadece işte un, şeker, poşet çay ve normal çay. Böyle çoklu olanları buraya koydum. Burada da defne yaprağım ve anacığımın şekerleri. Şurada çok az şehriye var. Onu bittikten sonra boşaltacağım. Şunları atmadım buradan. Şey olmasınlar, ziyan olmasınlar ve burada kalsınlar. Yazın böyle pikniğe falan gideceğimiz zaman iyi oluyor bunlar. Pratik, hemen götür. Şurada da işte yeni aldığım cezveyi koydum. Lavabonun altına sığmayan şeyleri buraya koydum. Şu kekimi oraya koydum. Yani baya güzel yer açıldı. O kavanozlar 1, 2, 4 tane küçük var. 2 tane büyük var. Onları da yıkadıktan sonra şöyle bir şeyleri gene koyarım. Çünkü cam, hani plastik artık istemiyorum, biliyor musunuz? Böyle hatta bunları belki yavaş yavaş çıkarırım bile. Bunlar şimdi iyi oluyor. Mesela 4 kilo un alıyorsun, hemen buraya döküyorsun. O açıdan plastik şu an tutuyorum. Yoksa bunları da çıkaracağım elde. İlerleyen zamanlarda zaten hep tapıra dönmeyi düşünüyorum. Tapır aldıktan sonra artık ya cam ya tapır. Bakalım yaza doğru inşallah. Evet.
Kilerim de bu şekil oldu. Ama gayet güzel oldu. Ben sevdim. Özellikle şu üçün 3 boy olması çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, en azından burası içim rahatladı. Temiz oldu ya. Şurasını da akşam yaptım mı? Orada da yağım var, sodam var. Maalesef işte böyle koyacak yerim olmadığı için ben de oraya buraya böyle sokuşturuyorum işte. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi bundan bir tane bitirdim. Yeni başladım bu. Su bol bol içmeye çalışıyorum bu aralar. Şimdi ben makarna suyumu koyacağım. O kaynayana kadar düdüklüye eti koyayım. O da arkada haşlansın. Sonra şuraları bir süpüreyim. Şu bulaşıkları da hallettim mi başka da bir işim açıkçası kalmıyor. Ay. Miroş'um. Vatandaşın biri söylesin bana, neden elektrikler kesildi bu saatte? Biri bana söylesin. Şimdi etimi koydum. Makarnam da burada pişiyor. Şöyle. Üstüne o şeyden gezdireceğim. Böyle bir karnımı doyuracağım, yani güya kahvaltı yapacağım. Üçü bir arada. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği. Bunu da daha sonra içine patates, soğan, havuç, sarımsak, karabiber, defne yaprağı, tuz atarım ve güzel bir haşlama olur. Şimdi bir kaynasın, ondan sonra düdüklünün şu kilidini kapatacağım. Eskiden çok korkuyordum düdüklüyü kullanmaya ama sonra öğrendim, yani alıştım. Miram da kucağımda, birazcık huysuz. Buralar duruyor. Duracak da daha büyük bir ihtimal. Süpürgeyi artık kaldırayım çünkü ne zaman elektrik gelir belli değil. Allah'tan süpürdüm yani. Evim genel olarak temiz, yani bir şey yok da bir zahmet olmasın değil mi? Saatlerimiz 6'ya 5'e geliyor. Saat tam 4'müş. Pardon arkadaşlarım, burada 4. Bir saat sonra Yaren gelecek. Ben bir Şahin'i arayayım da sorayım ne yaptı. Antalya'daydı, Yaren'i alabilecek mi diye. Saçımın başımın haline bakın. Miroş. Kuzum. Ateşi yok ama yine de böyle bacakları ağrıyor demek ki. Huysuz birazcık. Miroş. Miroşka. Dışarısı daha güzel vallahi. Ha kızım. Örtü çok güzel oldu ya. Gözüm gitgide alışıyor da. Böyle çok böyle nasıl desem, ağır bir duruşu var, biliyor musunuz? Şu elektrik yok ya, daha güzel gözüküyor bakın. Hani çok ağır bir duruşu var. Asil. Ondan sonra da akşam da çay demleyeyim de şu anamın güzel şekerlerinden, canım annem. O sabah aradım. O kadar çok teşekkür ettim ki. Şöyle bir çay içeyim. Buradan da kuzenimin eşine, Sekine ablama çok teşekkür ederim. Cemile yengeme çok teşekkür ederim. Onlar da göndermişti biliyorsunuz. Ay taştı. Allah hepsinden razı olsun. Keselerine bereket. İşte insan böyle uzaktan birisi geleceği zaman bir tane ay bacakları acıyor. Bir şey olsa da bekliyor işte. Hoş. Anne. Bacağın mı acıyor? Ha kuzum. Biraz uyusan aşkım, kendine gelirsin de işte uyumuyorsun ki. Sen uyusan anne de bulaşıkları makineye dizse olmaz mı? Ay. Tamam, özür dilerim. Çok özür dilerim. Ayaklar acıyor. Özür dilerim anneciğim. Miroş'umu zor uyuttum ya. Çok ağladı. Flash'la çekiyorum şu an. Elektriklerimiz hala yok. Şahin arabayı halletmiş. Kemerdeymiş. Yaren'i bekliyormuş. Bakar mısınız? 3 çeşit makarna var. Neyse böyle az kalıyor. Ben hiçbir zaman yapmıyorum. Böyle birbirine ekliyorum. Ondan sonra bir şey olmaz, yiyorum. Şimdi o dediğim şey bu. Annem yapmıştı ya. Ondan şimdi tabağa aldım. Makarnamın üstüne koyacağım. Düdüklünün altı biraz kaynadı. Şimdi kapattım. Birazdan da havasını çıkaracağım. Evet. Havası çıksın. Ondan sonra patates, soğan, havuç atacağım ve tekrar kapatacağım.
Şöyle. Çok güzel oluyor böyle. Ben çok seviyorum. Yani sos yapmışsın gibi oluyor. Aslında buna yoğurtlu sarımsak da çok güzel yakışıyor ama yoğurdum yok şu an. Neyse ben karnımı doyurayım. Bunun havası çıksın iyice. Miroş'um nasılsın annem? İyi misin? Çok ağladı benim minim ya. Çok ağladı. Şimdi ben yeni okuldan geldiğimde. Ne zaman geldin? Da. Evet. Kapıda kendi açıldı. Evet Yaren geldi. Annesi uyuyordu çünkü. Mira çok huysuzdu, ağlıyordu. Annesi de ona sarılmıştı. Kendi açıldı. Yanlışlıkla çocuğa basma, tamam mı? Tamam. Vallahi çok ağladı. Dostlar. Ha, Biliyor musunuz? ne? Dersiz ben şimdi öksürüyorum. Ağladım. Allah Allah, yine ağladın. Öksürükten. Neden ağladın? Öksürükten. O Özgür'ü ben döveceğim. Mira hani elektrikler kesildi ya, ta 6'ya kadar, 6.30'a kadar gelmedi. Bu çok huysuzlandı. Az önce biraz uyudu. Uyumdu. Az önce kalktı. Saçımı yolayım da. Evet kızım. Kucağıma aldım ve böyle içinde ne var ne yok hep çıkardı. Hatta görüyorsunuz şuralarında da. Üstündeki tulum, benim üstüm çok kötüydü. Ben hemen duşa girdim. Bunu da şimdi değiştireceğim. Değil mi minikim? Yanlışlıkla üstüne düşme, tamam mı? Merak etme anne, seviyordum. Sev ama sıkma fazla, tamam mı? Kız da geldi ortalıkta, görüyorsunuz. Şekerler yine meydana çıktı. Evet, Yaren'in oyuncak şey oldu. Kızım fazla sıkma, tamam mı? Bak az önce çıkardı ya, kustu ya annenin üstüne. Senin üstüne de yapar. Güya ben bugün haşlama yapacaktım değil mi? Mira'nın yanından kalkamadım. O düdüklünün altını öylece kapattım. Haşlanmış eti şimdi çıkardım. Şu da hani az önce annem getirdi bunu. Bunu bir ara yumurtalı yapar yerim. Şunları şimdi anlatacağım ne olduklarını. Eti ben de şöyle içine hiçbir şey atmadan çıkardım. Yaren'e biraz didikledim, verdim. O yedi. Hayret yani yedi. Burada da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu suyu dökmeyeceğim. Süzeceğim bunu ve silikon kaplara koyup buzluğa koyacağım. Daha sonra kemikli ilikli sudan işte mercimek çorbası falan Mira'ya yaparım. Bu da kızım bırak kendi haline onu, bırak. Bu da geçen hatırlıyor musunuz? Selde kısır falan yapmıştı. Orada Hatice abla böyle bir şey getirmişti. Çok güzel olmuşsun annem. Şöyle çok güzel acılı böyle kısırlı, o kadar güzel ki. Bak burada. Acı ama şey yapma. Mis gibi, mis kokuyor. Sirkeli böyle sarımsak. Annem de böyle bir şey sevmediği için az önce bana getirdi. Bu bende durur sonra dökerim dedi. O yüzden sen yiyorsun, al ye. Ki gerçekten ben çok severim böyle şey. Keşke bir saat önce getirseydim, makarnanın yanında yerdim ama hiçbir şeye geç değil. Akşam makarnam yine var. Ona yine üstüne döküp yiyebilirim. Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum. Bunu şimdi dolaba koyacağım. Bunu biraz atıştırırım şimdi. Çayımı demledim. Bulaşıklar görüyorsunuz yıkadım. Buna gelecek olursak yarın Mira'nın yeni mamaları arkadaşlar. Şurada tam tamına 1 aylık mama var. Yani bundan 60 adet var. Şöyle 60 adet. Şurada 24 galiba. Burada da işte kaç tane bilmiyorum. Sordum işte, doktorumuzu aradım. Hocam bunu nasıl vereceğiz falan. Dolapta mı muhafaza edecek? Yok dedi. Dışarıda duracak, hiçbir şekilde ısıtmıyorsun, şey yapmıyorsun. Oda sıcaklığında çocuğa veriyorsun. Mesela günlük bundan 3 tane vermen gerekiyor dedi. Ama sen ek gıda verdiğin için mesela 2'ye 1,5'a düşürebilirsin. Ben de bundan ne yapacağım? 2 tane bundan vereceğim Miroş'a. Bir tane de işte bu şişenin şeyinde. Kim? Buzdolabı fırının içinde olur mu anneciğim ya? Olur mu kızım ya? Yani 2 tane bundan vermiş olacağım. 3. kısmını da işte bisküvili, muzlu o tarz şeyleri vereceğim. Bilmiyorum. Ya kızım ya. Evet kızım, buzdolabı orası. Mini bar. Mini bar. Yani kalorisi yüksek bir mamaymış. Bakalım şimdi Mira'ya doldurdum. Azıcık verdim. Çıkarmadan önce vermiştim bunu. Evet kızım orası. Şimdi bayağı bir çıkardı. Biraz midesi rahatlasın, dinlensin, ondan sonra bunu içireceğim. Bugün gece yatana kadar şunu vermeyi düşünüyorum. Zaten şurada çok az kaldı. Ne kızım ya, Allah rızası için orada olur mu yani? Sen beni niye delirtiyorsun be annem ya? Burada mı lan? Kızım yemin ederim çiçekler açıyor. Anne yarın tatil mi dedi. Evet dedi.
Kızın kalbinde çiçekler uçuştu. Midesinde periler uçuştu. Yani bugün bunu bitirmek istiyorum. Bakalım. Hepsini deneyeceğim sadece. Neyi deneyeceksin kızım ya? Oyna sonra bırak ortalıkta. Zaten eve geldiğin ne kadar belli oluyor değil mi anneciğim? Evet ben de biliyorum çünkü. Zaten bu ya yapmadı. Bütün gün huysuz ağlıyor. İçim gitti. Zaten şimdi bu. Yapma bir tanem ya. Anne şu güzel samanı. Yapmaz mısın Yaren? Allah'ım gece okulu yok mu ya Rabbim? Gece okulu da yok mu? Ya gece okulu çok ayıp bir şey ya. Çok ayıp bir şey evet. Senin yaptığın çok ayıp bir şey bir kere. Kendine oyuncak şeyi buldu vallahi şekerlerimi. Onlarla oynuyorsun tekrar yerine koyuyorsun. Eğer koymazsan vallahi seninle konuşmam Yaren. Duydun mu beni? Tamam mı? Ha? Ne yapmayacaksın? Okul bitiyor. Beni onunla korkutamazsın anneciğim. Okul bitireceğim. Sen bilirsin kızım. Okula gitmeyeceğim. Tamam sen bilirsin anneciğim. Okula gitmeyeceğim. Tamam ben de diyorum sen bilirsin kızım. Tamam? Benim için fark etmiyor anneciğim. Bunlara şimdi bir yere ayırayım, bir yere koyayım. Böyle verelim hoşumuza inşallah. Ne oldu? Elini sıkıştı değil mi? Ne oldu? Eşimi soktu. Kalbinin acıdı. Ben sana demiştim dokunma. Değil mi? O senlik bir şey değil demiştim değil mi? Ne oldu? Bakayım. Bir şey yok. Götür onları yerine. Kırıkladı ben. Tamam geçmiş olsun hadi. Gel öpeyim geçsin. Ver öpeyim. Öpmeyeyim mi? Nasıl? Baban çıkacak şimdi dur. O zaman topla o tabakları yoksa yine acıtır. Babam banyoda kızım çıkacak. Babacığım. Ya havle ve la kuvvet. Yemin ederim var ya artık çıldırmaya çok az kaldı. Çok az kaldı çıldırmaya. Kızlarıktan oldu. Evet teyze şimdi ben annemle çay yapacağım. Biliyorsunuz ben bir gün 6 yaşında olacağım. Çünkü okula gideceğim. Okula gittim. Yeni geldim okula. Akşam oldu. Neyse bulaşıklar. Elmayır. Allah'ım bu ne? Şükür ver. Bir de şuraya bakar mısın? Şeker doldurdum bir de lor toplarla onu. Neneciğim. Canım Zeki. Neneciğim çok sağ olsun. Teşekkür ederim dedim. Hatta da bir şey unuttum. Size söyleyeyim bir şeyler. Size bir şey söyleyeceğim. Televizyon. Kaç kere? 3 kere. 5 kere 6 kilo. 5 kere 6 kilo. Babamı çağırıyorum geliyor. Oradan sonra da bakın. Şöyle kıvırcık saçlarım. Şöyle pijama takım. Hatta yumurayı koyuyorum. Biraz. 5 şekerli. Neneciğim bunun için çok sağ ol. Teşekkür ederim nene. Ama sonra da bir tane şeker yerim Allah. Çok güzel hissettim. Bunu hayattayım. İstiyorlar istersiniz. Sevdi diyorlar tamam mı? Bunlar çok güzel. Harika kum gibi. Ne oldu babacığım? Ya. Temizledin mi? Ne yapıyorsun? Evet baba. Video çekiyor. Sen de üstüne ye. Tamam. Harika tadı. Ne videosu? Konu ne? Konuda çay konusu. Konuş. Çay videosu. Dur bunu silelim. Niye? Güzel olsun. Tamam ne yapacağım şimdi? Şimdilik biz başlayalım. Koyulalım bir şey. Şu çabayı bir çekelim görünsün. Bunu çekeyim mi buradan? Evet. Bu ne biçim varmış ya? Ama şimdilik. Al. Arkadaşlar bak şimdi. Bakın şimdi size de öğretiyoruz. Nasıl kahvaltı bir de. Değil mi baba? Evet ne yapacağız şimdi? Şimdi tabakları küçük tabakları çıkaracağız. Tabak var burada babacığım.
Tamam onlar değil ama. Küçükler. Nasıl küçük alak? Şöyle küçücük. Dur şunlar kelebekler lazım bana. Kaç tane lazım? Bir tane lazım işte. Bir tane, tamam bir tane olur. Al bakayım. Şimdi şeker dolduracak. Şöyle. Hı. Sen de kendi çayı hazırla tamam mı? Ben de çay doldurayım. Tamam. Hadi çayı da soğuk zaten. Sen içecek misin? Hayır işte. İçecek mi içmeyecek mi? Evet baba. En sevdiğini buraya koydum. Hangisi benim en sevdiğim? Göster Helva. bakayım. Hangisi o? Helva yeşil. Yeşil olan hangisi? Evet, o çok güzel. Nene yollamış. Al yiyebilirsin. Tamam çayla şimdi, çayla yiyebiliriz. Ama sen de ayarlayayım istersen bir tane daha. Sen çay içiyor mu, içmiyor mu? Tamam. Nenem gelince bunu yapar. Neneme hazırlıyorum. Şimdi sana bunu hazırlayacağım. Tamam. Çıkar sana hazırlayayım. Tamam buna koy. Sadece bu kapağın içine koyabilirsin. O küçük ama. Neyse baba çıkarsana. Neyi çıkarayım? Kendi tabağı. Bunu neneye hazırladım. Neneye mi? Evet. Fatma neneye mi? Evet. O gelecek mi? Gelecek. Onu da çağıralım o zaman. Bir tane Ama, daha ama nene misafirliğe Nene gitmiş. misafirliğe gitti kızım. Bugün gelmeyecek. Gelmez. Neneyi yarın çağırsak Yarın olmaz mı? çağır. O Bunu zaman bak. bunu anneme hazırlayayım. Tamam hadi Tamam bak anneme. bunu ne yapalım biliyor musun? Fatma neneye ayıralım. Bir köşeye koyalım. Ben Fatma neneye verdim ama sen de verirsin. Tamam sen geldiğinde yine ver. Çay da veririz ona Tamam içer. ikimiz o zaman hazırlayalım. Tamam bunu Fatma nenenin mi bu? Evet o Yani şimdi sana o şekerleri Tamam, kim ben bunu- yolladı? Ben bunu ayırıyorum. Bak bak. Hangi nenen yolladı? saniye nene. Teşekkür ettin mi nenene? Teşekkür ederim neneciğim. Cim. Edim az önce. Ha, başka neler yollamış hele söyle teyzoşlara. Teyze hoşlar. Şuna bakar mısın? Bu harika. Hangisi babacığım? Bunu ben seviyorum. Güzel olmuş. Tam ağzımın tadına göre. Evet babam Annen çok en- seviyor. Tabii. Helva hamur hamur yiyor. Nasıl yiyor kızım? Hamur hamur. Kim yiyor? Bak şimdi. Sen. Peki, Hamur hamur. peki annenin en sevdiği çikolatası hangisi? Ee, Bakayım bulacak mı? Yes, anne çok seviyor onu, değil mi? Ama anne onu sevmiyor. Anne biliyor musun kimi seviyor? Seviyor. evet parmak boyası yaptık. Horozlu bile. Evet. Parmak boyası. Yarın kızım tatil yapacak. Kemer'e gideceğiz, hamburger yiyeceğiz. Hadi neler yapacaksın Ay, yarın tatil söyle. gününde mi? Evet, tatil gününde. Tatil ya. Dursana bir ya. Ne oldu ya? Çayı hazırlayalım. Hadi söyle bakayım teyzoşlara Tamam, şimdi. sana Sen çay başka yok. yarın neler yapacaksın sen söyle. Ama okula. Okula gitmeyeceksin. Ne yapacaksın? Evet Hadi. ama teyze olsa. Şimdi biz Çay. çayı Çayı şuraya dökelim al. bir. Tamam dur. Dikkat et ya. Kızım çayı biz burada Heyecanlı koyalım. mısınız? Evet senden uzak Ben de dur. heyecanlıyım biraz. Sen de hazırlıyor musun? Siz heyecanlı mısınız? Ben de heyecanlıyım. Bence hadi videoyu kapatın artık yatalım. Bence de. Yok anne. Olmaz mı? Hayır. Asla olmaz o. Dur şimdi limonu da keselim. Limon mu çayına sokacaksın? Evet. Ben de o zaman yapayım. Tamam. Ben atayım bunu senin. Tamam ben bir çay alayım. Evet bu kadar. Anne dur bilir misin? Tamam. Şundan bir tane daha. En sevdiğim. Tamam mı? Hadi bay bay et teyzoşlara. Hayır. Ama uzun oldu video. Ama videoyu Evet kapatmıyorum. benim çayım burada. Şimdi ben babamın çayını hazırlayayım. Tamam Ben baban çayı çayı doldurdum burada. ya, Babam babacığım. burada içer. Hadi sen bay bay et teyzoşlara. O zaman ben kendime kendim doldurayım. Çayı. Vay taşıyamazsın. Ben zor kaldırıyorum bunu. Bak elim acıdı. Çaydanlık çok Görüyor sıcak. musun? Elimi yoğunmuş. Aa bak şu yeni şekermiş bak. Hangisi biliyor musun? Şu. Bak. Evet. Ne yazıyor? Bakalım tadına nasılmış. Bak bak. Ha. Hayır ben bunu yiyeceğim. Tamam iyi hadi. Kapatalım mı? Evet. Hadi öp bakayım. Teyzoşlara. Hadi ben de kendime çay hazırlayayım. Peki yarın görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.